Welcome to back my channel Angel Kiky. Kali ini mau bikin tutorial makeup ala Chinese girl, cewek-cewek Cina gitu ya guys. Oke, sebelum kita mulai langsung aja. Oke guys, sekarang kita mulai ya. Pertama-tama kalian siapin bandana atau buat penghalang rambut gitu yang bisa ngerapin rambutnya. Gue pakai bandana dulu. Oke guys, next namanya Chinese girl ya, cewek Cina. Jadi dia identik sama mata yang sipit, dan di sini aku udah sediain softline, dia lumayan kecil, mediumnya, natural juga. Aku lupa ini merek apa, nanti aku tulis. Ini dia. Kelihatan gak sih? Kecil banget dia.在下着雨，我的眼泪在滴。爱一个人，如何能抓住他的心？天长地久，到白头。让你受尽了折磨，我现在只想对你说，我爱你胜过你爱我。
再下着雨，我的眼泪在滴。爱一个人，如何能抓住他的心？天长地久，到白头。难过的时候，学会了独自承受。为什么你变得不再温柔？想你的时候，你是否也能感受？爱错了你也不回头。请别说爱上我是一个错，那么点，多想最后再看你一眼，真的好想说一声再见，还有一颗泪打转，一颗挂在了嘴边，成为我最后的纪念。我的唇吻不到我爱的人，你转身看不见我的心疼，谁把谁当了真，追一刀也一生，抱紧的爱已经冰冷，我做不到不心疼，回不去的笑容，红尘中还相逢，多少痴心多少梦。有一些刻骨銘心事，誰能預計透過？誰會有一些舊恨心魔，一點點無心錯？誰會有一些得不到的夢？誰人負你負我多？誰願意解釋為了什麼？一笑已經風雲過，活得開心心不記恨，為今天歡笑場，一笑已經風雲過。活得開心心不記恨，為今天歡笑唱首歌，任空吸收新的快樂，在晚風中敞開心鎖。誰願記創所，匆匆往事，誰人是對是錯，從沒有解釋風雲過。活得開心心不記恨，為今天歡笑唱首歌，任空吸收新的快樂，在晚風中敞開心鎖。就像花儿开在心里，爱着你，爱着你，就这样爱着你，春风化作相思的雨。在爱的世界里，你就是我的唯一。爱着我的你，就像花儿开在心里。爱着你，爱着你，就这样爱着你，春风化作相思的雨。就像花儿开在心里，爱着你，爱着你，就一个人，如何能抓住他的心？天长地久，到白头。
相信我们的爱从没有变过。心里有什么就坦白地说。我们一起睡吗？Ni hao ma. For kalian semua. Di sini thank you banget. Thanks for watching my YouTube channel. This is hasilnya my Chinese makeup ala Angel Kiky. Ala Angel. Jadi ini aku bikin love gini buat hanya varian aja ya. Tapi serius udah kayak Cina belum. Aku di sini sengaja nggak pakai bulu mata karena mataku memang kalau pakai bulu mata jadi kelihatan lebih besar. Thank you for watching my YouTube channel. Jangan lupa like, comment, subscribe. Safe ya.